Nkosi wena wekunene awunasi sive sakho wena wekunene usibona sisembi kwakho sebashito labanye labahamba embili bathi sibulala inyoka wena wekunene Umabiza sabele wena phakathi. Wena wekunene bantu abakho batheleke ngetinkani njengoba batheleke itolo. Hawu wena wekunene njengoba besingathembi lutho ukuthi kukhona lebatakuthola ngoba lo mnyaka wena wekunene bohamba netiphepho uhohlota hawu kepha bomabiza sabele wena wekunene baphuma bathola bathola ngalinye so uyala wena wekunene kuse kwaba khona tiphepho ngale ndlela labachamuke wena wekunene bathwele ngayo bantu abakho Hawu bekusikitela lesiganga wena wekunene kwasikitela libala. Sidumise nje kubo tikhulu timango nakubo bobabe labahlala nabo kutsi awu babakhulule. Njengoba makuthiwa seyimemetile inkosi ngiloyo uthinzitha tidvwaba takhe naye acondze khona enkosini nembala naba wena wekunene sebahleti embi kwakho sowubabonile awu lo nyaka ungathi Bendlula laba balomnyaka lophelile wena wekunene. Hawu kumnyama siganga wena wekunene. Asati ngoba sisabheke embili ukuthi khona kuyaba njani. Noma kufanele sihambe siyonweba. Sinwebe libala ngoba nalapha siyabona ukuthi awu leli bala selifuna kunwetshwa wena wekunene. Ungathi awu selincane kulabantu abakho wena wekunene. Sivile nalabaqhamuka ngale ngaphandle. Eh nayitolo bafikile bathi nathi awu siphuma ngale hayi ke laba bakithi laba vinjelwe buthaka wena wekunene. Labanye nje nabo njengoba sinabo makhelwane nabo bachamukile bathi hawu nathi sisite singeke sisale kumenyetiwe sivile nathi sifuna ukuthi asizohlanganyela kanye nani hawu bakhona wena kunene ngilubonile nje nami lolu thango ngiyabona umntwana lubonile lapha lifake etishweshwe libe litifakile laphana bomakhelwane labachamuka ngale wena wekunene Hawu. Buve wena wekunene sicela ukuthi emaSwati angabuyekeli. Buve siqhamuka nabo emuva le. Noma sesiqhubekela phambili bekunene singakulahli kwethu. Sihambe nako lokwethu. Ngoba wonke umuntu lokhona emhlabeni akabulahli buve bakhe. Uyabati noma ungahamba umthathe uyombeka kuphi Utambona ngalenye ilanga uthi hawu lona sowuvunule njani lo kanti sowukhumbule lobuve bakhe. Nathi-ke sisive semaSwati ah singabulahli siyabona kancane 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 bantwana bethu Sifuna sibafundzise singemaSwati ukuthi buswati bakho bukhuthalele ngoba uluswati wabuphiwa nguNkulunkulu. Ngithi angikubeke nje bophezu bomkhono losila ngoba uthi uva uve bantwana labanye. Siyambingelela umntwana ahlahle emehlo akubuke. Uba uthi hawu. Umntwana akazangiva nje uba ngiyambingelela lo. Maswati anisukhwesha ebuswatini benu. Singisi seta nekuthi sitawuhlangana nalabanye bese siyakhona ukukhulumisana ngoba asivani. Hhayi ukuthi sitawusuka thina singemaswati bangisi bantwana bethu siyobafaka elwimini umntwana soyakhuluma naye akasa uyamfundisa sagugile uyawukhona Uphezu komkhono. Awungithinte lamhla vele ngingayibeka le ndzaba bekunene. Kuthi asukhweshe ebuswatini bethu. Umntwana mfundise ubuswati ngoba nawe ukhuluma leswati. Ukhule watalwa bakufundisa siswati, bakuthatha bakufaka esikolweni. Bafike wafundza lesingisi. Uyasikhuluma, khuluma nesiSwati, lo mntwana somlahlelana. Tukuselani umntwana, bathi umntwana asesiye nemntwana kwanze lo mnye semdzala nje sobogugile, ubathi hawu. SingemaSwati asibubambe ebuswati bethu bekunene. Tsite nje nami asengithole lethuba. Angikhulumi nabo phezu bomkhono bodvwana wonke lokhona lola enkundleni bekunene. Khuluma nemaSwati onke. Nalasemakhaya ayangiva. Kuthi buswati bethu singakhweshi kubo. Noma ungahamba ubhekephi uyawukhandza tonke tiva tikhweshi. Utakufundza lokhu lakufundzako kodwa lobuve bakhe angeke akhweshe kubo. Phezu komkhono. Phezu komkhono. Awu bekunene siyajabula. Nabo BP bahambile. Konke nje kuhambile siyahleka siyajabula. Sikhumbula uma sekungekho lokhu kujabula lesinako la bese kuyavuka kwabo BP. Lamhlanje kwabo BP sikukhahlele. Kuthi awu siyabonga bekunene siyajumisa umsebenzi lomuhle lonjengalona. Ungathi nalona lesiya kuwo wona kungaba mhle kakhulu kanti nalona mhle kakhulu. Nine bekunene. Hawu bengibeka nginibika kumtali wenu ukuthi ah nitheleke ngetinkani tonke tinhlobo letikhona. EmaSwati asalima yonke inhlobo nalongayati. Uthi awuseyini ke lena uthi hawu vele sekuyathuthuka kangwane. Sijabulela kona-ke bekunene ngoba akusho ukuthi sijabulela lesihlahla sodvwana. Sijabulela ukuthi sisive sithuthuke sikhone ngoba masithuthuka sikhone kutisebentela sikhone kutilimela tingadzi sitakudla bobhatata yonke leyo kwanemathapha bobani bani ingeke indlala isiphathe masitawusukuma maswati Selimangelengele. Kanti sisekuhohola yini selumangelekele. Hawu wena wekunene. Nasi sive sakho wena wekunene. Hawu sesibheke ukuthi siphefumulelwe ngumnikati. Eh nabo batojabula wena wekunene bantfu bakho. Ngoba nama utaka umtali wakho noma ngawuphethe lidziya umtali wakho uyajabula athi hawu mntwana amletha lapha ngilokosa. Seyabo wena kunene baphelele embi kwakho wena wekunene Nkosi.